Da'yietv zaang yiem naaiv, Matv^taai 1400 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. Yie doqc nzaangc jieqv hoc dauh, Yesu Giduc nyei douh zong. Beiv mangc Lugaa da'3 zaang 23 yiemc, 38 yiemc. Da'1 zaang da'1 yiemc, Yesu Giduc zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Ndaawitv Hungh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ih zanc fiev naaiv se Yesu Giduc doic jiex doic nyei douh zong. Da'2 yiemc, Apc^laa^ham zoux I^sakc nyei die. I^sakc zoux Yaakopv nyei die. Yaakopv zoux Yu^ndaa mbuo muoz-dorn doic nyei die. Da'3 yiemc, Yu^ndaa zoux Beletv caux Nzilaa nyei die. Ninh mbuo nyei maa heuc Taamaa. Beletv zoux Helon nyei die. Helon zoux Laam nyei die. Da'4 yiemc, Laam zoux Apc^mi^naa^ndapc nyei die. Apc^mi^naa^ndapc zoux Naa^san nyei die. Naa^san zoux Saalmun nyei die. Saalmun zoux Mbo^atc nyei die. Mbo^atc nyei maa heuc Laa^hapc. Mbo^atc zoux O^mbetc nyei die. O^mbetc nyei maa heuc Lu^te. O^mbetc zoux Jesi nyei die. Jesi zoux Ndaawitv Hungh nyei die. Ndaawitv Hungh zoux Saa^lo^morn nyei die. Saa^lo^morn nyei maa zinh ndaangc zoux U^li^yaa nyei auv. Da'7 yiemc, Saa^lo^morn zoux Le^hox^mbo^am nyei die. Le^hox^mbo^am zoux Aa^mbi^yaa nyei die. Aa^mbi^yaa zoux Aa^saa nyei die. Da'8 yiemc, Aa^saa zoux Ye^ho^saa^fatv nyei die. Ye^ho^saa^fatv zoux Yo^laam nyei die. Yo^laam zoux Utc^si^yaa nyei die. Da'9 yiemc, Utc^si^yaa zoux Yo^tam nyei die. Yo^tam zoux Aa^hatc nyei die. Aa^hatc zoux He^se^ki^yaa nyei die. Da'10 yiemc, He^se^ki^yaa zoux Maa^natv^se nyei die. Maa^natv^se zoux Aa^mon nyei die. 11 yiemc, Aa^mon zoux Yo^si^yaa nyei die. Yo^si^yaa zoux Ye^ko^ni^yaa mbuo muoz-dorn doic nyei die. Wuov zanc doix zuqc I^saa^laa^en Mienh zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. 12 yiemc. Zuqc caangv mingh liuz nqa'haav, Ye^ko^ni^yaa zoux Se^an^ti^en nyei die. Se^an^ti^en zoux Se^lupv^mbaa^mben nyei die. 13 yiemc. Se^lupv^mbaa^mben zoux Aa^mbi^yetv nyei die. Aa^mbi^yetv zoux E^li^yaa^kim nyei die. E^li^yaa^kim zoux Aa^so nyei die. 14 yiemc. Aa^so zoux Saa^ndokc nyei die. Saa^ndokc zoux Aakim nyei die. Aakim zoux E^li^ukc nyei die. 15 yiemc. E^li^ukc zoux E^le^aa^saa nyei die. E^le^aa^saa zoux Mitv^taan nyei die. Mitv^taan zoux Yaakopv nyei die. 16 yiemc. Yaakopv zoux Yosepv nyei die. Yosepv se Maa^li^yaa nyei nqox. Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa. Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. 17 yiemc. Hnangv naaic, yiem Apc^laa^ham mingh taux Ndaawitv Hungh maaih 14 doix mienh. Aengx yiem Ndaawitv Hungh mingh taux I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung maaih 14 doic. Aengx yiem zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc taux Giduc cuotv seix wuov zanc maaih 14 doic. Yesu Giduc cuotv seix. Beiv mangc Lugaa da'2 zaang da'1 taux da'7, 18 yiemc. Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. 19 yiemc. Ninh, ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. 20. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. 21. Ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. 22 yiemc. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, 23, Maaih dauh maiv nziaauc Jiex Dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. 24. Yosepv nyie daaih ninh ei jienv Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux, ziouc dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei auv aqv. 25. Mv baac ninh mbuo maiv nitv doic taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh dorn daaih. Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv jaav chia sẻ jienv mingh oc.